Lalulangi pua male malulu Wasola lela fasulu sulu Unai o foli ngai Wa mawatsu Pe ana ela Talata mai Se fusia uma e fai mai La upele ea Wasili o eleva ai Saus kamu baru Samoa pasnya turun level 2 side first 5 8 turun level second 5 8 turun matonya prime 5 5 papalat let's go Fa'afofonga i le tautua a le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Usi mai alau fa'afofonga talafou mai Samoa ya sa itasi wa au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. Fa'atalofa lo tātou watunu o i le fa'apoponga o le tautua mai Samoa usi mai alau fa'afofonga. O le sifululua o le vāruanga o le asomuamua o le masina foude nei o Iulai. Na amata mau ai whaamunianga o le dividend an tangata whaisāwhanga o le nupi whā. I lātou e maua se leni mai le 5% o le tufutufanga lo na lua o le nei tausanga. E ono pasene le alfa inga atoa o le whaamunianga, peitai o le 2% ua teupe tu usa o le i teu ngā tupe, a le au whaisāwhanga i le nupi whā. Ai o le 5% ua tala matu usao, ia ao o tangata whaisāwhanga. O whaeroa le minstau tupelo i eile wa i o le whalaputonga o le whaputu ngā tupelo numana i mrui o tangata, po le nupi wha. O le tufutufanga o whaatino le masinere nei wa amata ile isi tausanga wha le tupe, wa maua ile se lau se fuluma le 2 miliona tā la, wa wha amatu uatu i lea wha amanianga i tangata whaisāwhanga, e pēna sā mua i mua tu ina atu ia Februari,
le ana mua te tongi ai le 5%, ai o mai le masina le nei o Julai, wa wha amatu le ono pasene ma wai le au whainga, e se 10% o le wha amanianga le nei o te tongi atu, i le au whaisao whanga. Tanu mai le tausanga lua wheru a tolu, na te tongi atu ai le wha amanianga e valu tesi ma le 12%, o le tausanga na saso ai lua o lua wha, na si itia i le iwa pasene, ma ua wha au le si itia o le wha amanianga o le dividend, i le tausanga le nei, e peo na ausia le se 10%. Au ngā runua le mtanga luenga o le tupe ale malo, e whaata oto le whaasoasoina o tupe, mai le ata whaata itai o le talo le tupe ua pasia le kāpeneta o le malo tausi. Wa whaailoa le tamaita i pāle mia o lea tala whaata itai o le tupe, wa whao ngā aile vaenga iwa lima o le tūla whono whawae. Wa fuafuai e tūsa ma le lua se lau 5 miliona tala, o le a whaasoasoa e le kuanta o le tausanga wha le tupe, ua whaanga solo po le tolu masina mua, a matatu le masina le nei o Julai, se ia pa ia le whaai unga le masina o Aukuso, le ae wha tino ai le whai ngā palo te tele. He pēra si le fia ua mafua lea wha te tau o le malo tausi, ona ua le ai se talo le tupe masani, ona na te ena le pāle mene le fuafuanga tau tupe na tu inatu, i le whaai unga o le masina me. I le whaatitauina ai o vai ngā tupe tusa ma le vai ngā iwa se fulimo le tūla whono whaavai. Ua whaatulanga ai fo'i ma vai ngā whaamua. Mō le whaawawina o au nanga, ai mai se tape nanga tala whengai uma. Mō le whaatinoina o le whai ngā palo te tele, a le tunu i le masina fau. O vai ngā whaamua, e au fiai, totongi o tangata whai ngā luenga le malo. Ngā luenga whaatino, whaamua amta ngā luenga ma ofisa o le malo, penisione mō tangata mātutua, ma fisosoani mo i lātou e iai a fianga tu mau o le soifua. O Paul Kalame e skolasipi al malo, whaawawina o le awina atu o ngase mo tongi fitinga i fafo, e le mawhai o ne whaatino i Samoa, ia o tātou waila au, ma fuala au, mo ngase i le whanemai. O kono karate mo le awina mai o swau, i le atunu. Ato ai, ma tāpenanga mo le whainga palo ta tele a le atunu. Ia mai whapea foi ma ngā luenga te tele, mo ati nae a le mta ngā luenga o whatoanga ma whainga whaiva. E au fiai le whale teu o loa i a tele, o fisa au tū i savai. Ia ma isi ngā luenga ua maea o na iai kon karate o le a whamaea. O isi vaenga te tele sa fuafua i le tala whātatau o le tupe, mo le tausanga wha le tupe le nei. Luafe lua lima, luafe lua ono. O le a le mawhai o na whatino. Ma o le a iai i a fianga o le tamau ainga, i le mawhai iai. Ona whaawau le whaitaunga mua o le tūlafono tau whaofi, o le tala whātatau au tū o le tupe, mo le tausanga wha le tupe le nei. Se vaenga o le saunanga whala wa i tere le fionga fia mea Naomi Mataafa o le pāle mia o le malo tausi. O la au malosi o ututau, pautama la au whaasaina, e au fia i le aisa ma maruana, le ana maua matau fia leo mai alatu su enga mau su whainga. Wa whaatama ia umanei se ngā luenga na mōri mawina le minstar, o le mta ngā luenga o leo, whare pui ma le toi fuataina. Whapea i sui o le ofisisor komisina o New Zealand, ma le malo Australia i rotatu o tino. O le sorua le vaya sunei na whaiai lea ngā luenga, na whaatama ia ai la au malosi o i tu ainga ese, le ana whao ngā ai se masini ua fua i le ofisisor le malo New Zealand, ma se masini ma mafa. O wha maumaunga le mta ngā luenga ua wha ilo ai, e tau se lau ono se furu la au malosi, e au fiai a upenga e fitu na tu inatu, i le polokalame o le tu inatu le o whana soli tu la fono, e au noa mani mori anga. E tasi le afe ono se lau tolu se furu lima puru whana po o tutau, wha kiro kalamo o whala au whaasaina, e au fiai le wha se furu lua tesi ma le lima, kalamo le aisa, po le methamphetamine,
ai tolu tesi ma le iwa kilo kalama o le marijuana. Ua whaafitai ei mtanga aruenga o leo, whare pui ma le toi fuata ina i ana paanga tō tino, o lo lato ngalu lue whaatasi, e pei o leo le malo Australia, o le mtanga aruenga o tiute ma tupe maua, le no fuanga o suenga whaasai nisi le Strauss, mtanga aruenga o whaamasinonga, le pulenga o le tine mu mga aruenga la vea i teimi o whaanawelave, whapea le vaenga o whimalanga inga le malo, ma le ofisa o le loia sili. O nanga umanei sa ngā rurua me le mtanga aruenga o leo, na mawhai ei o na whaatino suenga mau sa whainga na mawai, whala au whaasaina, whapea foi, ma a upenga po o la au malosi mautu taun. O le whono o le komiti whaatonu o le pulenga o le whanaputonga o le whaputunga tupe, o le lumana i manui o tangata le masina fōle nei, na amatai o na tau ave le ofisa sida o le mtanga aruenga o tupe le malo, le tofinga te whono, ina ua whaase se ai le sunga papali i panoa ta vita moala, i se whaai unga le kāpeneta o le malo tausi. O lea fo iwa iai ma le loia sili i le komiti whaatonu. O le sa avea ma te whono, o lo avea pēr masui o le komiti whaatonu. O le whono le na whai anafi, o lea ua le sa matai lo to finga fōhia, o lea ua tei whono le whai lau tusi o tupi. Ia le whaururunga le mtanga runga tupi, le fuwai tu tonu ia le loia sili. O lea ia le fionga i apanoa, ai tu tono le poa, ia wase ese maltulanga whatei whono. O lea ia le sunga le fionga i apanoa, ia le Thematic, ia o lo ia wai le umale ia langa term fo ia o le member o le board. O lea se sida ia le lau fionga minsta, o lo wa ia le lupi wha. I lea matanga le paia inga le nenge le sa iefsu ia inga ia. Sa le to ia i to finga ia le malo le ofisa sidi o tupe, o le luia sidi. A le na ia i whaafita uia ua alu wa tula ima. Le na mo to e suia i kia, le mo to e oto, onu le to finga ia. Il vai ai al tanto malo o wa le mea le ia, o le ia i tono le tula fono. Usa le mea fo ilea, o le manino i tono le tula fono, e le to iengi officials, e le ko ingi parliamentarians, ai la le provision. Se ilonga i sila atu le kapeneta. Ua tatau ona iai la tangata i totonu, e fisosan. Ia le la sa atu ulo iai fisosan i fo i fisosan i whaingo whaiu. Ia le tatu whailau tusi atu. Ia whapea whai la tatu ulo i sidi fo i le fisosan i whautuaina. A misi a mo meo tatu whaiunga fo i le kako investments di tele. Mea na, le sa, o le kamo o sila ia le kapeneta fo i le inga ia malu pui ia le whaingo o saofanga e teu whainga luenga ina o saofanga tatu o pe saofanga ia me se almele on mun te ia tu la fono ia mtatu whainga bai e la sa tu lo iei o whai lor whai ngā kabinet ia tu iei le lo iesi ia va pe pui la le tatu whai lo tu se tupe o ani mafu anga whabai whai unga whase e se te mali i le maltufi te fono. O le tūlanga lea i momo investments te tele ia, tei pēla i le nātian mea lea, tei pēla o le mea le i el tātou whaltan malo i mulwhanua. Ia le foi, ia ua le ua lau silfia el tātou tunu. Ia me se ko tātou o whaisawhanga, ia tūlanga foi lea na i si whaavesi foi lea ma shareholders o tātou, ia tūlanga whapena, ia o le wela sila la kapeneta. E te taua ona tu malosi le malo e sila to ai mei ina ia one i se fa le tono ai mei se tupe ni o tupe la fa saufanga le tu mai tono tatu va ton e pe la ngana me pe me tono wana ia me se ai me le o fa un fo i tatu investments ia te tele ia pe le investment portfolio le sa sila to e tatu malo se cabinet taua ona le ia the advice, the professional advice. Me se tulanga tau tula, fono ma tulanga tau tupi. Ia, e langolango e foi lenga tele fiona tu me tei puli. Ia, me se foi la o le tanto komiti fa foi. Le fionga lau timu ia a fua wele se vaai, o le minstau tupe le malo tausi lo iei le vai o le whala tonga, o le whaputu ngā tupe le rumana i mrewi o tangata, po le nupi wha. Tala i o le nei aso feilo ai pea, saifua. Taraflava o David Tua le nei
Olo e whaafonga mai pia i le Radio Samoa. Tasi lima i watolu a mo. Samoa i amanuia le nei aso. Le ua se fululua minute ua te ai leitu la fitu ia i le ava fo i ma le whaaloalo e whaafeiloa i ma whaatalofa i le paia lasi o le tātou atinuu. Ua mawhai o na maua mo le tātou Port-Kalame a maise o le tautua whaawaupea a le Radio Samoa se fululima i watolu a mo ia ma le taualunga o lana tautua mo le nei fo i a solulu tātou au lia mai le lofa malanga le lei o le atua o te ina mai eilu tu sui fua manuia ngata fo le mo se mato wola ya ole viinga ma le whaatai o le tātou whaasangi ma le tātou whaapolo ya ola fo i ona fo i lumo le atua o mawai atu le malamalama na leila ya sa whea ngai le tātou atinu i whe au mga ruenga nisi fo i ona i mātua wa ave fo i nei aso malolo mo le lua vai aso ia ono le tuanga le whanau ia nisi fo i o lātou olo iei fo i niso i lātou whapenao na tutongi ia e vaia nei whanau a o iei i teibi mano lompo tuanga o na ia onga ia e momoli atu ai le whaftai tele malfa malo ia tau malo le tau atai ia malo le ala usu le tai au au mga luenga o le vai teimi le nei whaafenga tau na e tu ilunga te alu te whainga luenga a maise lava o le te usu le vaveau le te amata i le lua te amata le tolu e te amata le wha te amata le lima po le onu wan me mangingo ai ka wharifiku o le makua pongsa ia ai o le mesili mataua ua e masani le tau o le atunu nei ia pau lava le tau longolongo le tātou Port-Kalame tau tuana ia loa soifua manoloina ia fai le lei lava ma fanfana ia matausi le soifua manoloina ono le vaitau le nei o le fulu o le kale o le kafe reisu ia o le kiinga o le papakua ia o tu inga ngase umale na ia tātou li teimi o le madulu a mese i lātou e haafia ngofia le soifua maloloina i le vai teimi o le tau malulu o le melea ia tātou haftai i le tui lola malmano si u whapenao na tātou maua ia umwhai ona tātou toe mafuta ia ma tātou whaatasi le nei a fiafi le tautua whaiu a le Radio Samoa i le nei fo i a fiafi o lona a solulu a ole i tala me fa solo le tātou Port-Kalame se tātou se e atu se vainga le tātou talo le tau ia wala wa fo i le wha ngā solo ino au fi au mau Port-Kalame wha ngā solo ole o ngā totono le nei vai aso wha ngā solo atu i le whai unga ole nei fo i aso lulu ia ma le nei fo i aso whai unga le vai aso ia maise le amatanga le masina le ua tātou iai tātou sambal vali atu fo i le whai unga ole nei fo i tausanga talo le tau mo tātou Whatalo tala nei o le tau mo le so mo le aso atai au po au kilani nei Wigo le tau mo le so e au o le nei aso e iai nei timu to ulu mai ono mamafa mai timunga i le awa uli e angi mai savili mai matu whaasolo ina angi mali e mai sifo i le nei aso vevela wha mawina mo le so e luas fulu ti keri ma le malulu e se fulu fati keri o le angoto i fo le lai le afiafiana nei i le ono minute te ai le tu lai ono mo le aso atai au o le ale lei mai wingo le tau se i vanga na ai na iau e ufitia le langi i le tai au e angi mai savili mai sifo whaasolo ina angi mai saute. Vevela wha mawina mo le aso atai au e luas fulu ti keri ma le malulu e sfutasi ti keri. O le asoa e le lai le toi luas fulu minute i le tu lai fitu ma o le angoto ifo i le wha minute te ai le tu lai ono i le afiafia tai au. Lau tala nau le tau mo le so ma le aso atai au. O se vainga le nai le talo le tau ia mo tātou i le nei fo i a vaiaso ia le ngata fo lolo ngata tono le nei vaiaso mo tātou i Port-Kalame wha ngā solo misi whi am ngaluenga ia ale pa ia malmamanu telo le tātou watiru se folo male ono minute ua te le tu le fitu malo le ngā lue malo fo le wha malo rosi o mātou fo leo ua whea ngai mangaluenga o le po io ono sai o le ipu kofe lava fo i e wha alala i o fonga o e whea ngai mau ngā luenga ia ma fainsi ngā usa vali le mu fo le wha mano se ilo tino o e whea ngai mangaluenga matala
Matala tātou au e whangai mga rengo le nei a fiafi ina nei e a whainga ngi se masingi ia ua whaisi taunga tā fo i fōma i le nei vai tau sui fuanga ua tātou iai. E ala lei o le tātou tala na o le tau marangata i whano le tātou tinu ia matulanga i whanga solo i ia fufuanga o le whai unga o le nei fo i vai aso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua tutu loa a ua mango i foa. O tala mai ana mua, e whapea sa whai le tuni ngā sia, ale i a tele ma le sa wao le sa mie ngō le paitele, ma le mango, ina ua tawa i misa. O le mango, o le isi lea i tu a inga o malie. Na alu le tūlinga mao o ai i Sawai. La talantatu i a sau whai mai. Na oso ai lea o le malie le nei o le mango i se vai papa vā piapi. Ma whaasau ina ai ina ua le mawhai le paitele o na ofi le vai maa lea. O na alu ai lea leia le nei o le mango. Ua fia whaito o lua i le awhawhine o le ali sili o se tasi nuu e ngoa i a foa. O le teine le inoa i a sina whalemoa. Na te ena le ali il talu sanga a le mango. O na matua whaanoa noa ai lea o le malie, mai ua i lavalo na ola i le whaanoa noa. O na whaai ngoa ai lea o le malie lea o le mango i foa. O upu e whaao ngā e wha matala i se wha moe moe na tele ni tāpenanga na whaia. Ai wha tino ane wale manuia lo ni taunu unga. E manatu lava ma le alofa i le mamao le mea e malanga mai ai si taule lea ona olona ngase. Ai o le nei ua silinga tali i seu se swinga ma ua na o le wha sili tofo vai le taula sea. Ua moni ei le upu, ua tutu loa le mana o leia, ai panga ua mango i foa. Ia manuia lau whaasonga le nei aso. Tasi lima i watolu amo. Radio Samoa. Si chava pe uifea wala balea na one funa melele so ela ne papewa umelea na one funa melele so ela ne papewa umelea Tuyola muwe fio mai moe lo puche pela titi pechele Tuyola mu Tuyola muwe, fio mai moe lo pute pela titi pechele. Tuyola mu,
Tuyalamue, fio mai moe lo pute, pela titi petele. Tuyalamue, fio mai moe lo pute, pela titi petele. Tuyalamue, tuyalamue. Oh, it's a fair fair. Sangatauwe, vai pulio salafa, ai fai talo sana, ai aua la vale patala su, na fano, ile malawa Samoa, le fie ponga I mai lalo. Savai ole aso, mea fa'ato fotoko, uala taona salamo. Samoa lo tomalo, atato savali pese tama vale. O aso amavai, tia lo chapale, e ao poli uri, safala belave, na punitiari, Samoa sia chapale. Na falo, ile malawai Samoa, le pia pongai mai na lo. Savai ole aso, mea fa'ato fotoko, o uala taona salamo. Samoa lo tomalo. Nai whaafifianga mo tātou le nei pōwanga le fiafi. Taulunga toile tautua se uso ya asiava ato ni o tuipea. Ma le tātou por kalame o le mauwha samo moni sona whapoponga foi. Ia o le onga tutonu le neiva yaso po le nei foi yaso lulu. Whaptai atu ya asiava tuipea ato nio. Mo le tu whatasi o le tātou por kalame o wale whaafonga le tātou tunu. I le nei fuwanga o le fiafi. Ia manisi vaenga tātou te fia malamlama. Mana ia tele le por kalame le taua. Ia mo nei alo manai whanau. Ia o soifua ma Feola nei te tono New Zealand nei, Australia, Amerika, Manisia tunu o le lalolangi. Hapenga whakakau Samoa, wan mea mongi au kako ngawhangangau Samoa. Ai o le tele o le mau wha Samoa moni, e makuale ila fia e kako po whenkupunga mai. O le tāwala na o le tautua le sunga i Asiawa, e uianga maise uso i Asiawa. Ia au le ai moronga malusi e fatau nu o le tātou por kalame Asiawa, ma iau whala au whamon mole se usa fo ingi ke wangaro, nangangau o maru lume le pongi. Se jono whapopongo le tātou por kalame le nai le aso a tau le lofa maranga le leo le atua. Fatalo fatu ya le lua ave sa tupuola malo le se fumanuia le lua le mafuta mai lunga le tātou YouTube, Facebook page. Tātou YouTube channel le mafuta mai ai sina leo. Ia le ngata fo lea le mafuta mai le tātou por kalame. Papali i sina leo alofa atu whapatau le whata se mai papali i sina leo. Alofa atu mo oe male ainga. Sa uso ya weta siusta le mafuta mai lunga fo le tātou YouTube channel. So i fua manuia whapatau le whata se mai whamoimoe nasa manuia wha amungaruenga. Ia o le nei fo i vaiaso. Tā Stiva mai kempra i au se tā lia, whatalo whātu a tā Sativa, alo whātu. Teu filo au waa, se fumanuia, se uso ia neifina levi le mafuta, me kokwe vai a kule ia neifina, wā, whaisi o pisin me ngā wai Sini au se tā lia, whatalo whātu maro se fumanuia, whale nā oti na whanua tuala, whatalo whātu le ava ma le whaalalo, malo le se fumanuia, Fatalo fatu se uso JP, seu manu Simon na matawhai, malo se fumanuia, seu manu, alo fatu mo oe mana ainga whaftaile fatasi mai, malo fole ngā lulue, ili tātou ngā luenga nei, a mise nisi o wala awina, ia pe o nei ai ili ngā luenga le tua. Vanessa Mate, se fumanuia, whaftaile fatasi mai li nei fo ia fiafi male tātou tautua, male por kalame radio Samoa se furulima iwa tolu amo umarolo pesele.
ia o ngā kakou aku lo le vai ping kakou aso whanga a whapenga e birthday le so matatala le tātou lainga pe whapeo le solo birthday ngai kāl mai le ia tia Pamaruia lo wasa whanau le so Tamalelale taualanga mai I say e usu atu whai o se sua vai Aulo ta oto ma e tilo iai Le ewa e se e ti soloa Aina e alu atu lea e se ainga Olo o fai se lotu ai fai e se tau saminga Wa e mo le manaba na o si toia ina Le lale ua mate lai Masau fili-filinga E moni e alava ita E te talanoa E te leiloa Mana tole tawalanga no E te fia o au Wa e whama walunga Le poto wa e mawa Le ai maso wha au tau Taua a mea Oe ma filio le whai te au O whai ma whaia o ngā wami O ngā le tatau Wa pule le au moe Ma lofie ka upoe Ai ino sia ai lava o Ai mai sa whalinga Ma sa fili-filinga E moni e alama ita E te talanoa E te leiloa Mana tola tawalanga no Veao anu ole mao ua vavao Olo upito ie tonga whao Ma ato ata oto ifo O wae pupula male ile po atoa O fiwolo tina ilo upa asopo moa Olo fia viia malo fia iloa Ai inosia ailo uingo Masa whalinga, masa fili-filinga E moni e alava ita E te talanoa, e te leiloa Mana tole tawalanga no Atu saina Ise apa helapi O se pisu pasili O se masikeke mai piti O sina sapasui O ni tamato maniti Afai lava uatonu E uatonu lo fina ngalo Tapa aipo ipo Avane ile malo Ele anga ole ta atua E tele a ile ti apolo Te fai sau pepe Ole pepe ole po Ha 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 Sauia la ia malolo ta tele Fia mai mai atatape Se yo pese atu ile ea Se yo pese atu ile ea
le tātou leina lea ua tatala mo oe mo le whapurianga la sofana mo la soifua ia lunga le tātou Facebook page mo le tātou YouTube channel vaenga le nai te maua mai ia mo le tātou whapurianga ia malunga foi o le tātou emaili on air at radiosamoa.co.nz maua le le tātou whapurianga le nei fiafi ma le tātou leina ua tatala mo oe tolu fitu tā silima iwa tolu tolu fitu tā silima iwa tolu le ua avano atu ia pe fa pe ole solo wa sofanga nga e vala au mele ia te fa maduia ia pe fa nga maina ia tatu vaenga le na pe e fa fonga mai ai ile nei fo ia fiafi fa tano fa tu ia fia ngai mata fai le malolo ai masi ia lo fa tu fia ngai walong sa ole fa fingi walong time o e alu le tanto famlianga la sofana ule nei fo ia fiafi tolu fitu ta siliba iwa tolu e yaila ua emaili le utonu mai a Lisi Seve man famliango le tātou wa sofana. I would like to wish my beautiful niece Tathania Tangi Ilima Seve a big happy birthday. God bless you with many more birthdays to come. Have a fantastic day and know that we will always love you and pray for you. Love you always from a Papa Mangele Tuilimu Nana Fortino, Auntie Lisi Seve, and cousins Roof and Rupi and Ruben. But we tell you what to say for the Nifu Vangola Fiafi, that's from Lisi Seve. Yeah, Maletato from the Yangola Sofano, ile Nefo ya Fiafi. Laise tātou aso whanau le nei tonu mai aso o lea o marka ko aso whangau ngali o kako lea wa ingei le aso koru e pea aro ke vai aku i o le aso mua le sa o le kako aso whangau le woma o pa spinko le tātou aso whanau le na i le nei fuwanga o le a fiafi niso la tope na mau mali tātou por klame mar fabrianga na so whanau na so soifua Male te utua Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ile nei fuwanga ole a fiafi. Ya afa pea o le solo wa so whanau anga bo faisi o pisi ya anga le leile tua te wha popo mo wha inisia se tele mo oe ya misi lava i la tau o nei ta mama tutua o nei tina matutua ya male tupulanga ta la vau ya manisi fo i o le whanau ya pe afa pea o le soto wa so whanau ya fa manuia tele le tua le atuango tua so soifua ile nei fu vanga na fiafi mai le pulenga mala ufinga Radio Samoa sfuli mai vetolu amo manuia tele o tu waso fana maso soifua ile nei fu vanga na fiafi male tautua le Radio Samoa sfuli mai iva tolu amo patalo fatu ya tina levao soifua manuia fia tupu taisi manor soifua fa tel fa tsimai ya malisho la tupet mau balitanto por clame teu filo avaa alole soifua manuia mai le pulenga mala ufinga Radio Samoa sfuli mai vetolu amo manuia tele o te waso whanau.
Nai fa fianga so fifilo ile nei fo vanga la fiafi. Ya wala fo ile malolongo le tantu tinu ina watu taulo le telo fe amngawenga sa ile nei fo yan solulu la to rida na to alofa fa talofatu. Pam tele fa tasmaili nei fo vanga la fiafi spriva minuto natale le JUL eva. O te mana tuale amata la tamafutanga. Tau fafau matau so ina lo tanga fa aule fesili po ole a lo na mafua anga wana ololo te momo iai ilo utofanga so o tanga tau fau fau sunga o tau langa e ai se fa aluina poi sunga o la ucha ushala a olene wala fotuina I upu matala Fai oi mafa la vela vesunga ilo uolanga Iu ile atua tusunga ila ufa Italia Masalo waya iseta sisu ufa atasia Atono le o ale ma fuanga wa Italia O me ana e pala o lo o la temo o mia Le so o tanga tau fau fau Sunga o tau langa ai se fa aluina o suga ola ucha ushala a olele wala fotuina I upu matala o fai o mafa la vela vesu ilo uolanga Tonu olo ufa atawa awa e fai a ole tua malana foa
Wafai oi mafaala velave sunga ilo uolanga Timana tuaina ola numera na aumai Fa mole mole wo ufiu evili ele talia mai Au upule masini no fa longo ai ele o tu fa au maina Masalo ai ole numera le su ala ucho ya ina Le so o tanga tau fa faru Sunga o tau langa Le ai se fa aruina Sunga o la ucha usala A ole le wala Fotuina I upu machala Wafai oi mafaala velave sunga Ilo uolanga Mie oe po se siolo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga moni usila. Ima ta au po pe o le vaita mai no whanau po nga luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma ua silia ma le se fulu 5 tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, ima ta au po tau fe malanga inga. E au fia ima ta au puna o atu le Tribunal. Ma apili le Minister. Tanga iane i le matou Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa I alu isa, I le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o mana onga, I o loa whaato tonga ilo maota, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga nga o si tutona ni usila, wha apea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini ta lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, lima whāwalu, o valu se lau, lua, lima whāwalu. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Leo atula mai le tatu taimi le wati se fulu ma le tasi minute ona talo leo le itu la evalu. Ea ona ia tatu wha silanga whala o tele leo tenu mai e tau le nia fiafia o le itaina le valu. Ea mo nisi o tatu porkalame wha ngā solo ea o le fiafia o le aso lulu. Wha talo whatu se usia la au pepe Ioane Tinonga talofa la au pepe tua me kuli wha tele wha tasi mai le neia fiafi. Manuia tele malolonga pe o whiangai ma o tau ile nei fo ia fiafio lona a solulu a fia tupu ta isi manolo se fu manuia fa tele fa tasi mai nei tanto fa silanga Mai tanto fa silanga leo tau mai ta ule nei fu vanga la fiafi ya male tau tua radio Samoa se fu lima Iva tolu a mo. A vau filifili ma le tusi o le songa. Awana ingalo saulo minga o le tusi o le songa fa atasi ei ma le lolo minga o le vau filifili. E maua ifa lupenga o Samoa I se sifo tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa o ngā upu o le mata fai yoi le matai le fainga o fa lavlave e pei o fa poiponga o maliu le o singo a inga fe sila fa inga o paolo si I fa aloalo fa langingo e kalesia ma le tele o le ngangana whaaloalo. Fitus fultana alo na tau na le ofisa lava le Radio Samoa le tolu pan tolu ono Hopewell Avenue I manukau e mawai mo nisi whamatalanga wala au le lua no lua ta se lima I vatolu
lua no lua tasilima iwa tolu pe tanga iane ile Shop Radio Samoa dau ku daran sit fai mai yesau oko tatu tusina. Leise tatu fasil silanga lewa taunu mai, sui lango le fast mo sa fata tasi loto fanga. E fasila sila tu ma le falalo tele, o le afaya le tatu fono tanga, a sui lango o ma le fast mo le tu ma lo sa fata tasi. E au fio angani o salamumu sa napu sa tawa, ma loto fanga. Ua fa moe faya ile aso sa, ono yulailu o 5, ele tu lai fa ile a fiafi. No fuanga fai ai moto Samoa le tasi fantasi better drive I mangele fa fesa ngai male mangele shopping center e te tano atu ai male avatele I tupu mai e fale upolu paolo mangafa matama fanau o sio tatu I tu malo fa paloto sa fatatasi tatu te au fatasi ai e so alo pule ai so tatu sao Mosef so swani mo le tatu sui fa alioli o le afionga ya anapu seve te I fui mono o lo tapena mo le whainga panota o lo manei o le tele o 5 e mai se avenga tanto whilua I le anga le leo le tua mo nisi whaamatalanga whaafso ta I lau vi a Sarah I le o lua tolu o ono lua tansi fitu whaia ma le whaalalo tele sui o komiti mo anapu seve te I fui mono I le nei fui vanga ole a fiafi. Mafutanga a inga te vanga whaleloa. E talo atu ma le nganga whaalualo tele. I le paia ma le mamalu o le tatu a inga I ona whale tama uma. O le ato e whaatanu ina le isi an tatu mafutanga. I le aso samo mua yulai a so ono le itu lai afa o le lua. I le a wauli pe atu ua sauninga lotu. I le hola le metu tisi St. Pauli o Tara. O lea e tano atu ai le paia o le tatu a inga. Ta pena whaade lei mailau te itai a wale tanto wha malostino I le na aso. Whaia le nei wha silanga I le hawa tele ma le whaolalo tele lava. Sei ni e tinifu tanielu, to filau fili, ala I moana Ferretti, va e lua te vanga, tu pa I whale fitu, ma misi kera soma o tamao le ainga whawhetai. Mafutanga alo mawhanau whale toi sa tu paitea. Mātou te whātolo watu Samoa I lau whaafufonga anga. O le nei whaasila silanga e whaasino tonu lei le mafutanga, alo matama whanau uma le tātu a inga I whale toi sa tu paitea. O loa lala ma pāpaa au I so sei tua au kilani nei e whapea. Talu ai, o lea ua whai wina male manuia le tātou ngaruenga I so tātu a inga I Samoa, o lea e tatalo atu ai le tātou mafutanga. O le afa tanu ina lo tātou wha moi le aso tona inei. E le itu le tasi la wauli. O le nofanga masani o le nume la valu Lane Row Way Malfi Manroa. O le afa tanu ina ai le tātou wha moi. E tatalo atu ai ma le wha analo tele. Tātou wha malolosi au o le wha vai a wale te peneina. O le tātou malanga I Samoa. Mo nisi wha mtalanga wha sota iane. Le olua tansi o varu wha o iwa fitu valu. Po le olua tansi lua no lua iwa fitu o tolu. Whaafetai sainia nei whaasilanga e asianta nu au sala ma lautafi sinapati o le teitei fono whaafetai. Leise tatu whaasil silanga leo tanu mai e tau le nei fwoi vanga le fiafi ia wala bofoi ia nei mafutanga whataluina le whai unga le nei vaiaso I tū malo si umu. Ua malama I ulu manu le whetu ta whaitoa. Sulungi ai pa ia o Samoa a te tala vaitoa. Ua tala leo malie le seunga. Ua e malo whaiva. Sa alo atu iai le pa ia o sa asomua tu uu lio. Fale lua o tula fale. Utai le uo ma le fale tolu. O se fa fetai le a u. A o se fa malo ya Samoa atoa.
wo ma paolo mangafa o mafutanga nganga lelei ilo matou fa moe fai mai so o le faola ele se auro po se ario na o le suafo le li matou te fa pea tuai fa fetai sa nga iane manu o le tua toi fa tumu le ngao ono lo o tou anga lelei fa pito se fa fetai so matou ngafa tau ile langi la wa fionga fono ti sanele Yosefo ma le paia o ainga na lua ua o tou le whaangalo a fia i lona vau le tina pelo o Maria Yosefo sa ngā lulua i si umu o loo lango mau i mata whala o le malai e a fio ai tapu salaia wha apea le anga le leie le mafutanga a le eva ma le koko ma longo i tino matangi le lei wha awhitai tele le paia o le tato i tu malo ua wala au wha alo atuai e fia whaia se tato fono i le aso tona i le nei 5 masine fitulu o 5 e le itu lai whai le a fiafi sa ili nisi e malanga i Samoa e momoli masui lea na maua e le mana o mia tu umi o le tupe e whaisi la poa ne i mao iei le lo matua o lo iei nisi on le tatou mafutanga e malanga i le korfe nisi le vai aso fau ai afi fio mai tatou soala o pule ia pe fina ngalo e oso tu uu ai nonofo uma o tou filoa i le aso to nai manuia tele whaafetai tele o la o tou au auna tu uu tala epa tu la pou olo malau le telefoni le olua fitu lua ono iwa fitu whalu ono mole tu malo whaafetai whale tu uu a tu la pou le numero se fulma le 5 Imri Eve i Mangele mole tatou mafutanga whaafetai i ni si tatou whaasilsilanga whaamolmole oilea whapeaka i kawa umani Whenua inga ma le whaipule MP Tianau Tuiono. Tātou whasilsilanga nei ua papae nei le fua. Ma ua papale ina ua te tele tongatu. Ua longo i longo ale tapisa le lau manu. Ale lau a manu. Awa ua pepe le tau manula e peo le whetalainga i le mali atoa. Ua tō nua i le nātausanga i le sa ilinga malo o le toe whaafo i mai o le citizeni New Zealand o Samoa sa aso i fua i le vaitau o le tansiva lua wha anga i le tansiva varu wha a opu lea e Samoa e New Zealand a lea ua a pia le whanga o Aotearoa i tupu mai e wha le tua matausi ua manuia i le citizeni New Zealand ma ua lala nei au kilani o le ala lea o le la ngao so mātou leo e vala au whaanoana tuailo o tau paia. O le awhaia le tātou whaata singa i le aso ngā fua fito i ulailu o Rulima i le Manu Reua Sports Centre i Mountford Park. Tasi valu o Weymouth Road i Manu Reua i le tāro se fulu le tai awanga i le tasi la woli. A fifio matala mai a ao se i o tātou whailuai e lulu 5 ma whaatalofa ma le susunga i le whaipule i a Tianau Tuiono. O se avanoa le au maua e pu e aiso o to wanta ma le whaipule ai maise o toa sa tu lai mo Samoa e mana tu ai le tala na whanua e ngase le toa ai ola pule mo nisi wha matalanga wha so tai mai le Asa Foundation i le o luatasi ono tansi valu o whalua o luatasi ono tansi valu o whalua i le ava ma le whaanalohu. Ea, ona ia tātou whaasilsilanga umana sa tamu whaioti e le tātou porkalame le nei fuivanga le fiafi. Ea, walawa fo i le tautua le Radio Samoa se 15 amo. E inisi vaenga te fia malamalama ini e tātou whaasilsilanga le na. Ea, ona ingala ia te ona e wala o mai le lua no lua ta silima i vatolu. Lua no lua ta silima i vatolu. Ea, ba talanoa i le tātou ofisa. Ia e te malamalama atili ai inisi na ona i vaenga molo si la fia. Le wa tau le baina ia le email lea. Ia masani fo ia fiafi fa pene yo le tātou porkalame
ia ma le sunga le li malu le malo ia ale bolongo mai au o le ingu fala o le ngungu sunga le li malu le malo ia tu man vao siki a siu lona winga o le a le tau nuu se tātou por klame ma le sunga le li malu le malo le nei afiafi ia mangku fui kako o le keimi malu lu o le keimi kaunga le anga o le ngase o se uso ia ise ilonga ingu anga fuala au pingi ki ka fakoru fo ie nga kau maua leo se mapusanga mo nga au ona te whatau nu ina i lolo tātou por kalame ia masano o le silua vai aso pe a tātou waulia se ola ma se malosi mai le atua ia wa le whatau ina i lalo tātou por kalame le na ile nei fo vanga o le afiafi manatu ila a te maua se wheroinga ia ma le sunga le li malu le malo i le silua vai aso lumana i ua tasi le minute ua te ali tu live alu singako pese wha solo i o mafau whaunga le ngi afiafi ko fese kula lo langi o ia ile ngingivo lo fai ai ai ole malu ole le ai o se kupe makau kia Pasa ile olanga ai emole wila mai loa tu ai o foina ua pati pa anu tu ai nei mana onga o le tu i
Ia my darling usi le whafofonga I say o tala noa I o momoonga E le tio a tau tala Solomona E peo le oti o le malosi o le alofa Ia a bea awa fionga Ma baila awanga I lo une iola Ua a bea lava oe Ma tumo lo fa moe moe Le forma io le tamanu salu pepe La foia I fogava a tele Kalue oe mole malo meleke Ai o fasanga I le fe au lau tele O le tula fono leke o meteri To ese le tutusa e le tutusa A fai e to ese a tu fai mai e le tutusa E sili la o na fa a uma O ata upu e o le amasua Ai o te fa a tali pea I se fua O te popole pea o mana tua Le ina na sunga seisi au tupua Pepe oe ole ula e se tua E tale tupa e fai o lona lua Awe I tae manu a mao Ile ngā luna o na whaafua Malanga na luto atasi Na lutia ipe au ole sami Toe taiane ipe au wala Vai mai wa musule te ine tau sala Fa a moe ngā wale a wala E lele se a e lama le tio tala E le fai a so uloto Ai tulo fila ngalo Wa mali e lau fa alo alo O ita o si unga pepe E lolo lava I le angi a le matangi Ai o te pese pea ma o fa I loa Le o se tupu po se li I mau oa E le o ita poia se tangata poto Po se aloa ria Samoa A o ita nei lava O si tangata noa Wa uma po I ona e loa Ti o taloto wa mali e Toi fua teine o meleke O le apo I si ali ini usila E mama o le fasalele Ua mali e lau fa alo alo O le apo I si ali ia o a o Ae ta tau fai sa ili Ma fa a tali pea I se aso Ae ta tau fai sa ili Ma fa a tali pea I se aso Flow a tanu, ole la
mana tua foi le tava e mama e fiona fu ele so fu ole sami sei lo mai anima no si ole matani o te la sei tu io le pettine mama se aveva beata polo lima fata Samoa e mana tua ona i leo leo ala i doa Pile kui kuina o tau wala la whana Ai aoa tu susuena Aua e o soilo wita Ai ngalo ia o elei o whipe a polo wena Awelo tofi e tua e amafua matanu Me fua Leo leo e o Samoa Pei pei a oela nai Noa nau tau tau mai Leo tia Whai papi leo si o topi Ele so fua ole sami Sei lo mai anima No si ole matani Loa tunu Mama se aveva beata polo lima fata Radio Samoa Tasilima ivatolu Radio Samoa Tasilima ivatolu Afia maua sosa Omega ka Iana loi moa Omega ka Sabale tau mofie Omega ka Fili mai loi le Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisi le Omega ka Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo, se kia Radio Samoa. Fatalo fatu le tata por kalame ya Romota, mea tonga le mafuta mai le nei fuivanga o le fiafi malo le si fu manuia, nika tupai si fu manuia, tua me kuli alo fatu faaftaile fatasi mai le tata por kalame. Ya le ngata fo le fatalo fatu ya fia tupu ta isi le maua mai le tata por kalame le tata ue vaivanga, sina leo si fu manuia faaftaile fatasi mai Amelia Mikaele, ya mai lanto umalava pe ona mau mele tanto por club mele tua ale Radio Samoa se furlima iva tolu amo mana tua le ole fatenu ina le tanto por club mele sunga le malo malo tu man siki ansiu ya au banato la se ele titi mai lumo le tanto por club mele time o filfilinga mai ana au na fa fengainga ya pe a afali tu le valu ole nei fo ya fiafi
Ole ua leo
Ai whawhiwhianga su whiwhloi mo tātou le nei fwoi vanga le whiawhina ua te 3 minuti le te tōna awhale o le tu le valu. Ia, manatu o le a matalo o le tātou ponukala me pe ona ia le tautua ma le au omnanga au ona le tua Pastor Ropati Utumapu. Ia ngata fo lea Pastor Tavita le vuka. Ia lea ua whatasi mai ma le whatatai o le tātou porkalame o le taimi o le whiwhilinga, te wulunga fo ia tātou porkalame o le nei fo vanga o le whiawhi. Whatalo whantu ia sina le sātou e lupe le ngata fo lea tahiri tuina, whaatai le whatasi mai le nei whiawhi, ia, si mai al whaafonga si whapaponga o le tātou porkalame o le taimi o le whiwhilinga. Unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. In the valley of the season, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa. Ia le fui vaenga le fiafi mai na fui vaiaso. Ia se itini tau mai fui nei fui vaenga le nei fui fiafi. O le asolulu ia le tatou la sia le masinga fou le masinga o iulai i le nei fui tau sanga. Ia le mawhai ala wana whai titia le vi inga i le atua. Mana iau pula nei pese Samoa. Sulua i le ri. Awhi o e maftia nei po
E kiri mawhaia. Al mangai o rau whaala talata i le atua. Pia tātou whaalonga i rupo nei pese sau i a Yesu. Ai marian whaatanga mai so taimi nei fiafi. Whaisa tātou te talo. Ia ona amataria fo i leo tātou por kalami nei fiafi o le taimi o le whiriwhiringa. Mātou vi ia lava lawa fi o le ali ie. E le mawhaia ona whaititia lo lava vi inga. Wa oi o le tua e ona le vi inga. Oi o le tua e o le vi inga. Oi o le tua e pale oi le vi inga. Wa whai lava oi ma mea mātou te nonofo ai. I lea tūpulanga ma lea tūpulanga. Whaafta ia tulo mātou to lea fiafi, ia mai le nā fo i vai aso lea ri iese ia o mai fo i lea fiafi. Mo le toi whaawina le polo karami lunga lo penga te whaelangi o le taimi o le whiwhilinga. Vi ia oe le tua mau pere malosi ma le ola tulu i mai ate oe. Ma lau wha malolonga e whaawau e pere mātou tua o polo karami. Le ia e mai se o le o lau upu o le suri o mātou wai ma le mamalama i o mātou wala. Taino mātou tua le malosi whaftai ni ola tulu i mai ate omna fwoi matari tonu. Whape nā fwoi sio mātou wa tunu i nei fwoi vaenga o le fiafi. Le lie lau ta talo anga le lei whamanuia sio mātou wa tunu le fiafi. Nia fwoi nei ta mā mātua mana i tina mātua lo mwhai wani whaafonga funga mai. Mai si fwoi le lo le atunu i tupu mai o le atunu le au whai uta ma le au whai to wha. Se i o lava i se wau pito i titi i anga le lei mai a whamanuia mai e fwoi le wha unga ma mana lau fio. Mai si fwoi au na mawhalitua so si to vine o mawhai foi o na maua mai polo kalame nei po wha manuia lau ta talo lo mātou tua anga le lei oe so se vaenga lava o mai mo mai polo kalame so se tangata o mai mo mai o whea lava le no fuanga o lai wha longo mai polo kalame i anga le lei atu le mana o lo wanganga pa ia lau wha unga le lia i maua ma lau auna i maswele fia sau mātou mafuta nei e fiafi anga le lei mai oe no mātou tua lea matango le nei polo kalame se i o lava i lona wha i wina e toi fo i lava i ate oe o lo lava vi inga Yesu wa ole mavala awo tuai. Amene. Amene. Ya. Vi ia le lisa amor ni fui vaenga le fiafi e le mukako koe whiruai. Le alofa ma le anga le leifa maoni o le atua e ui anga nga maluru. Ya ele mawhai le maluru o kua le upo le ri. Anga o le tala tuspa e kupu le whaatua tua i le tau longolongo. Ia vi ia ila ne fiafi u tatu toi mawhoi ne fiafi mātango fie lo tau sina mai. Ia, me se foi lo ma fa lo mai foi ne fiafi. Ia, mo le fa wino le tatu por kalame le taima flinga fa ta lo fa tu la ni foi fiafi na ma tu la to foi avanga tau tap to pua ile aso mo le aso o ala tam fa na fa i mo tiu le aso na tu le fa ta lo fa tu mai o le atu le fa yuta ma le fa to fa se io la vai se wa pito i titi ia mate fi fa talo fa tu ne fiafi ma lo vo so i formulia ma lo tamo tai fa pita unha fa se fa talo fa sunga le fa inga venga pa ia le tu to ina mo to fa tu ia me se fo ile fa fi au fa tu ia ma lo so i formulia ma lo vo nga lu nga venga le tu ele fa ngo fi ia fa tai le tu ma wa pelo to balosi ia me se fo ma ona iola ia tatou te tu fa ia fo ile upo le tua ia wa le sisi e le ia sisi upu o le sulu le tatou vai ma le mala mai o tatou wala e vi ia Yesu fa talo fa por i pa nga masani el por kalame nei fo ia fia ma lo te talo vi ia Yesu tatou te fe lo fo nei fia to lo fa fo sunga ia sau tatou mafuta fo nei po ia ele ma fa ia na fa ti le vi inga ile tu nei fia ia fa talo fa sunga pati ma lo so fo mi ma lo ta wa tai ia vi ia Yesu. Alo. Praise God. Ma so i fo manuia i lau sunga le whawhia ngainga. Amen. Fo i whawhonga maua Samoa i on tawha i fia. Praise God. Hoi na maua nei por kalama ia, whawhelo i atu i ate o eri tangata o le atua. Ngata i lea e whaatalo whatu le sponsor le por kalame. Amen. Sunga ia entu ma le whaitua ia chain. E se fo i tina ia palepa ma le kale se o ne hanga. Amen. Tai mo le sponsaino al por kalame fa manuia le atua ia te outou e tu so lautou foai ma lautou wanga le lei. Amen. Alo fa foi au na le atua. Praise God. Me se foi nisio masani lava ilunga al por kalame sunga foi ia Samuelu pa o fa fonga mai ia fa ta lo fa tu la sunga le vaenga o le po ma lo le ono sai. Me se outou lo te talo mo por kalame le upomoni le faingo fie. Amen. Tulanga le fasoino le upo le atua wa le se vave. Ia.
Ei foi se poto e mawhaina ia whamatala ina le ato toa o le atua. Praise God. E ala ila na fionga. O le upu moni lava. Le ai ama se tangata o soifua maola ile nei fonga ele. Yeah. Na te iloa a toa le se laupasene o le atua. Ele aisis. Po le alo poto, po le alo to mai, fia onga tuspa ia sa e a onga ai, e le mawhai lavana e iloa ma e sila fia. Amen. Le se laupasene o le atua. Praise God. Le la tatu te tala noa le mta upu le la tatu tala noa. Pei se I o le au mai le mta upu lea. O le fesilingia. Po o aina te fuatia le atamai o le atua. Ia, amene. Tusi e fast follow le mta upu tusi o Isaia. O le uru tusi po le uru tala le mta upu. O upu wha mawhana whana I tangata o le atua. O kalmana ia. Amene. E wha mawhana whana ia oe upu ia. Ia. E wha mawhana whana fo ia te ima ua ma. Amene. Mai se fo i o le sunga ia sauni nei pou. Amen. Ale la tatu tele no. Po a upu ia e wha mawhana whana I tātou. Ia. Mai ia o tau wha mawhana whana. Ina wha mawhana whana tu ia. O tau I lo unu. Amene. Ua whetalai mai ailo o tau atua. O le atua e anga le saungoanga lea. Mai wha mawhanga whanga I longa nu. I le ngaka inga wha mawhanga whanga ia I sala elu. E wha mawhanga whanga fo ia. Oe maa au lea te whafonga mai. Ia. Amene. Nanga o le upu lea I le na o Israelu. Ia. O le upu mo Israelu ma tātou. A tilo ia li tele o tala le tuspa ia e mai se lava tusi ngā Paulo. E alo alo atus tusi ngā Paulo fa mai Paulo. E mua le iutaia. A toa male e leni e tala noa I le iutaia o Israelu. Tala noa ia e leni e tala noa ia tātou nuu ese. Amen. Longa winga la o le fionga le atua e le ngata mo Israelu. Ai atoa fo I manu ese. O le taua la leo le upu. O le upu mo tātou uma. Amen. Le lau fai mai e wha mawhana whana. I tangata o le atua po lona nuu. Whau pelua ia o tau whamatala loto ia Yerusalema. O tau ala langa ia te ia. Ua iu o na pō o lona tinga. O tau iala na ami o le tonu. Wā ua na maua wha lua mai le lima o le alii. Le taui ona o ana anga sala uma. Amene. Le ngata ne tala noa wha mawhana whana. Ia. Ai whai loa e le atua. Le taui. Mea lava tātou te whaia. So se mea kākou ke whai e yeilonga kaui. Ia. E a laina e ngā lua I se ngā luenga o le taui. Ia. Amene. E a lai onga e alu le a onga o le taui. Ia. E a lai onga e so se mea kākou ke whaia. E o e lau le whali mea ai o le kaui. Ia. O le ai kulou po le tausami. So se mea. E o foi lai le upu o le atua. E a lai onga fia e fofola le upu o le atua. O le taui. Amen. Nanga o lo tātou au auna. Ma tātou ngā lulua I se atua. O le atua na te taui tātou e tusa ma tātou mea I e whailanga le tala le tuspa ia o le mea e te lulu tau tala le ngalue whai mai o le a. O le mea whole ngai ke sili. Amene. O le mea te lulu kalangoa le kaui o le ngā luenga o lau lulunga po lau mea lai whai e iei le aso e sele ai e kaui. Praise God. He o whaila le upu o le atua. O le lulu le upu o le atua. Kaimi uma aso uma e lulu ai. A o le nei lulunga. E le ngata e lulu mo le manuia o le au whafufonga. A e lulu foi mo le taui o le tangata ngalue. Amen. E te ngalue la mo lo taui. O te ngalue mo lo taui. Tātou te ngalulu e foi mo lo tātou taui. Amen. E ala tala noa mai ai le atua I. Ai o male whai upeto. Whai mai le fionga le atua. O le leo le ua alanga I le vau. I nā tau te uia o tau le ala o le li.
Iau tau whaalau le leia, le ala, tele i le vao la fulafua. O lo tātou watua. Amene. O mai lo ifa mai lo le tala i saia i le anganga o le atua. O le leo, o lo alanga i le vao. Man tua le valo anga leo le valo anga i saia. E le isau le whenga inga fau, au wa valo mai i saia le whenga inga tuai. Amen. I le valo anga lea, na valo i saia, mai o le leo le alanga i le vao. O le fesiri, o ai lea le leo le alanga i le vao. O le tali, o Ioane, na valo i saia, whanau Ioane, o Ioane na mua mai i a Yesu. Sau leo Ioane alanga. Fe mai Ioane o leo ke sauea e keu le ala o le li ma whaalau le leilo na ala. Meanga o le valo anga lea. Amen. Mua mai Ioane na sauea alu e asa le ala. Na sauea alu e whaalau le leile ala. Ai fe mai Ioane e iai le muli mai a tau. Fe mai e siri. E siri. Ma ngai o le tangata e aru. Ai ngā kei loa lo ngā kua. E iei kāka e siri aku. E iei tangata e siri atu. Amen. Halu ai oange. E whai mai oane. I ei le muli mai. Wa whai mai iska ngaka o oange o le. O le perfecta o oane o le mafau o oane o le mesia. Amen. Mai oane le ai. E iei le muli mai. O au le sauea asa le ala e sau e whaalau le lei. Teu. Ka la volea i saia whai mai ea. E au e se maa. Whaalau le lei. Ngā luenga lea i one na sau e whai. Sau e tā le ala. Masani e tangata Samoa ia so ia e alue. Imo meo a wala fo i e la ele i kāinga. Ha e alu la e kā le ala o ele ke mua. Pio o ele ke alu e whai se a wala e wako i kangaka. Whape ngāle mea i wange nenga whai. Amen. Alu mua e alu e asa le ala. Alu e alanga. Alu e whaalau le lei. Ai whai mailanga upu. E iei lesi le muli mai. Ai o le ava o le tangata ilo nā tua. Langa o i le kusi le. Amen. O le pei fōringa o le fesiri ngi ai. Po o haise se kukusa ma le atua. Ai alu yoange. E loa Ioane ava ilo ngā tua. Ngā kei loa lo ngā tua. Whai mai e iai le muli mai. Ma ngai o le alu. Whai se mea. Ai whai mo le vi inga o le atua. Amen. A whai le loku. O le loku mo le vi inga o le atua. A pe pese le loku. O le pese mo le vi inga o le atua. A si i lunga o tātou lima. E si i mo le vi inga o le atua. O mea uma tātou te whai ali ngei ola. Whai onga o le atua. Ia maua sona vi inga. Wale upumoni. Pe ko afe le loku. Ale ai se vi inga o le atua o le ale o ngali pasi. That's right. Sare leia. Ai pe ko se furu le loku pe ko kolu le loku. Ale maua le vi inga o le atua. Maua le vi inga o le atua. Amene. Praise God. E ma fai ko kolu le loku ali se vi inga o le atua. E fai ko se lau le loku maua le vi inga o le atua. Ko afe le loku a kiringa kele le vi inga o le atua. So se mea. E ma fai nga maua le vi inga o le atua. Ai ma fai foi. Nga le se vi inga o le atua. Pe a fai e lea. Ile ava tangata ile atua. Amene. E lau tā o manu tā upule, fai upule tōru. Le pe fai mai, o le leo le alanga i le vao. Sau i o ange alu alanga i le vao. Le vao ai, le vao tangata. I le o alanga se ko ngā vao, i o la alanga le ko ngā vao le ale me, e pe fa akufōringa o le fai mai le upu o le leo le alanga i le vao. Ai le o se vao makua le sau i o ange alu alanga ai. O le sau i alu alanga i le vao tangata. I mea e kumu i kangaka, i le mea i tangata. Alanga i ngā ioange ma tā lai lea, le salamo. Wanga pau aleo le la unga ioange, i langa alanga ngā sawe, e fai. Salamo, papatiso, salamo, walata mani mala. Pau anga le la unga ioange. Amene. I re keringi anga la unga ngā fai. Praise God. Ka koe ma ngā o sui la unga.
Ki lo ka ngaka la kua e fa la fa rua pe fa ko ru fe au ile la wa kasi pe fa le fifia e wan ki fa pe le fa ka kuspa ia ka ko fa fia alo ngai fa long lo ve me la unga le fia e ke no ali pasta ka ide fia o ia se lo fia ke la unga fa fia la unga kasi amen praise God pe o ingai koe e koe kangoile atua e koe au mai ma koe au mai ma koe au mai le whaaringa o langa upu ia e whaamala malama mai ale upu ia whaamala ma kili mai ele tua langa upu e ala le mai kere mele te sauna i pati le whaide i le whaitaunga le upu o loka ko anga ka ke whaola ka kuspa ia whaikau e whaamala malama mai ale anganga pa ia e lei seisi whaia o ngai siri aku ngai role anganga pa ia amen pe yo me wele tau tala tu la kalatia fa mai awa oe wa oina oina le upu mai o ko ku fa ku mele le umalawa mo le nga o mai lo winga o me ole ka ko ke ni ole awa o mai le ku ya ka ku na upu ale mai fa melo le kala ale poskoro le polo ya tu sine kalatia ole wa oina ile upu ole mela manga ya ku fa ia kufa aku mea lelei uma i le ua o mai. O le whaia o piko siri lea kako o le nganga paia. Amen. Nongo winga po lea o ame o mangu iau kako loko. Ia koe whaafo ia le kuolanga vinga. O le mafuanga lea. Ai mafuanga e le ngai le loa koe whaafo i le kuolanga vinga. Langa le ia o inga o le upu. A leo whe malkusi e kalkia. O le wa o ina i le upu. Ia kufa koe ia o mererei umalava mo le ngā o mai. O longa winga o lai e kanka o le upulea. O lea o au tātou le upulea pe wang kakoe ngefi afi. O le suri o tātou wai malama i o tātou wala. O le tāwala le upulea tua sao lea me walenga sa ngai lau sunga. I le tala lea yonge e se le maanga i o le ele ia se kaiminga pe wa yonge i o au. Pa walo le kala ka nga whaalongo e ka ko whaalongo le ka ko ki whaalongo e mai yonge e awa ona whaatau lume tonu nga karang whai a Yesu mai ka ia ngo kere papakiso ia ke oi a mesu e awa nga whakaungu mea umalama nga sawai mai yone ia o lo ia ide o muni mai a la unga luenga soya papakiso le vaima salamo ai o lo ia ile o lai muni mai o ia o le kupu e siri aku ka e siri aku le ko le ngai lo tatou le mangai e keno le ka ko mangai e mai se ai me ka ko ke fai aku ka ko menga fai ile na fai i tatou e lei se siri male e lei ma se si lava atua siri aku mangai aku ai vanga ngai na ngai ia ngai au ngai au ka mai kupua fo ngale ngai ke si la fia oi ia pe ngai me ngai ave makua wa ave makua ke fo ia ke ko kuri ia ma ke kala ngo ia ia fa ftai o ia le upole tu o le pelu e tau fa mai ona tu e o lo na malo si nga tino i ma ano wa me ka ko le makaukia o le pelu e we mai Yesu ke le sa wa vakule ke le sa o se pelu o sa vakule le file mo que le sa va file mo sa va col pelu el tara le Yesu ole pelu ngo sa va que le sa va ku se va col file mo le vo ka ko fa longo ko yang le mai ko kapu e mai ka ko loko o to fina ngalo mo ka ko loko le upule ale tu wa le Yesu ka ko ya ko amen ai fa mai Paulo ya o mangi e fa mai Paulo ya kartia a ole wa ina ile upole ka o yole o ka o yo mele ka o le o ina wa ale mfainga o inga ka ko ia e ka ko ke ku ma wal me kasi na vai ku si ka ma ku se yo ange suma lu mai a fa ele pa ul for sai to ile le ma pala i fa me lo kala ku bai e ku ma wal me kasi ku ma e ku ma wal me kasi pe a fa ia ele pa mai a fa ele pa ul for sai to ile ele ma pala i e ku ma wal me kasi no winga e umal ngi kausanga ma le kausanga ele pala ale ta wale le upole tu mo ta tu ne fiafi ko fa mangaku mai le ko fa mangaku mai le nga pa ia mai ia tu fatu o me le uma nga e maua mai de upu e ala le o mai o le kuspa ia
E ala lea o mai o le kua. O lau tala, ke fia ke lea o ke ngofo i le upu. Ka ke ngofo, o le whaia o siri lea. Po o le ale me whainga kā ia te oi. O le ale whainga kā ke rei malama i isi, i whai upo kusi lea. E ke whai kau wa e iwanga kau kala mai ne. E iwanga kau kala mai lea nganga o le ri. It's me. E iwanga kau kala mai lea kua, ko anga whikau. Wala kala kuspai kala ia eskelu. Mga eskelu se ngā luenga, Marcus pai ave e le kua ngā luenga o le whai kau kuska ai. Marcala kuspai, ia ai whai kau e. E ai vo i eskelu, mamelo marcala sui soli. Wa ulongi ole meli su malie. Ili ko anga whai kau kusi. Awai pai oisia vaenga tāua kāua kele sui ai o kakauranga. E mawhaia nga kako ese mai o mea leanga kako whaia o amio le kongu. O mea leanga kako whai ka whiwhi whai leanga sala. E ke loe e ke whai kau al kusi le ua inga. E ua ngai whalong kua makanga vai loko. Amen. E ua ngai whalong kua wa esele mea ua. Wa e langona, wa papakisonga lea iong. Mai iau kou salmo. Iau kou salmo. Mai kala iong le afo ile. Lau whai saima lau satu ka iong. O inga kau ko ia ke ol papakisonga. O inga kou loa papakisonga. Mai kou. Pe po ma kou o whanga ua pelamo. Ai a whai ma kou ke lesa la mo. Wabai. A whai ma kou ke lesa la mo. A ma kou whanga ua pelamo. E ma whai anga whai ako ia pelamo e. I maa e. E riu whanga o mai. Pe a whai ka kou ke lesa la mo. Ale ta ua fo inga ngia fia fide o koe wha manga ku mai. A whai a ngai ke whakarele le upo le ri. O ke mior kakou salamo. Kai mior kakou salamo. Praise God. Iso. Ieri. Pio le tate tala noa ile. Wha whana mai le upu le ale atua. Amen. O tate tala noa ia Ioane ono le alanga i le leo le whai mai o le alanga i le vau. Ia. A o Ioane na wha taunu uina le valo anga lea. Na valo Isaia. Saulo Ioane anu wha taunu. Ia. I leo ske vau makua alanga Ioane. Nga alanga Ioane i le vau le me tumu o tangata. Ia. Alu alanga ina. Amen. A wai le mwhinga alu le vau alanga i le inka ngaka o. Ia. Wa ngaka whanga lupe. Ia. Ka ngaka kuripua ngaka i maua ko ngā vau ma le au whaifako anga. Kuripua ai vau. A o le alanga le nga sau Ioane alu alanga. Nga alanga i le me kumu o tangata. Man tua fula na alanga Ioane ai o tau whai o mai tangata i le papti songa Ioane. E o mai la wari ia. E whai mai Ioane. Whanau ngata whi ai. Nau i ohange o whanga ua ngaka whi ai aisia. I lo le leia le nganga o le tua lai ai Ioane. O kama ia e o mai. O le makua aula. O kama ia e o le loko. O le makua whare ko ngunga. Ea. O fia kausanga o kakololo. Amene. Awa ia i ese suinga o tato. Yes. O le tangata e alu ia Yesu. O le tangata e suia. Amene. O le alanga la Ioane na alanga ni Salamo. Paua leo le awala. E suia i tato. Mai le leanga i le lelei. Mai le malaia i le manuia. Ia. O le Salamo. Amen. Tato te Salamo loa. O le Salamo. O le liliu ese. Ti ngā ona o le anga sala. Amene. Langona Ia. Lo tātou loto wha mawalalo. Ma lo tātou ava i le atua. Ma tātou li liu ese. Awa le tala le tuspai o le tinga e tusa i le atua. Ia. E tupu ai le Salamo. E oo i le ola. Le tinga e tusa i le atua lo no winga. O le Salamo wa fina ngalo i le atua. Amen. Wa malie le atua. I le Salamo e ke Salamo ai. Pe a whai wa e li liu. Mai le anga sala. Amen. Pa me leo le Salamo e tupu ai le ola. Tupu ai le ola. Praise God. A e lotu, a o lotu, a ua kako Salamo, kako ke loloku, kako ke langona, le ola. Amen. Ma fua mai fea, ma fua mai le Salamo. Langa fai mai o le Salamo e o ile,
O le tinga e tu sai le atua e tu po le Samoa e o i le ola. E o i le ola. Amene. Ki ngā ua malia i le atua. Samoa ua malia le atua le Samoa. Amen. Menga ngā linga alanga yoane. Fai mai Samoa. Amen. Samoa. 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 Lata mani malo le langi. Kei lo le langi. Ngā o le tangata Samoa. E alu le langi. Amene. Toi whaafafonga mai. Nā o le tangata ua Samoa. Samoa i lea. Samoa mai ana ngā Samoa na leanga. Amen. Ngā le paunga le kangaka alu le langi. I le alu le langi si tangata le Samoa. A oti le tangata le Samoa. E alu i se ori. E whaatali le aso le whaamusinonga. Amen. A oola i le aso le whaamusinonga whai mai. Tātou te laulau tutu tai tō tas. Lumol no fofa masino e tatau ai. Tātou te tau i mena whai le tino. Pele lei. Pele anga. Whafonga. A oti la tangata le Samoa. E te alu i se ori. E whaatali le aso le whaamusinonga. Amen. A oti le tangata ua Samoa. Ua whaamangaloina ana ngā sala. E te alu i parataiso. E whaatali e fōi le whaamusinonga lea. Amene. A ola i le aso le whaamusinonga. Tau te tutu uma. Le au whaamasingo. O tangata le lei. Tangata le anga. E tutu. Pe ona whai mail tuspa i a tusi o mātai. Yeah. Ona tu se ina e lea o mā moe. Tala noa i tangata manuia. Ma oti. Tala noa i tangata ua. Wale maua le manuia e whaavavau. Amen. Whairora le whaamasinonga. Whairora le whaamasinonga na e sa e li parataiso. Mai lo leo le atua le au na le leie. Ma le whaamaoni. Uru whale mai le fia o lo wari. O kalimanga i o le ngā kala. Amene. E se lau fia whaalongo ma o fia whaalongo le ngā upu. Au na le leie. Ma le whaamaoni. Uru whale mai. Ai hape a whaapea mai le atua. Le au na leanga. Male le whaamaoni. Uru whafo atu. I le mea o iei le tau whaitangi a we. Male lili vau o nifo. Whafonga sa moa ma tātou uma. Ma te le o mai whaapea e. E whaafefe o e pe whaamasino sino. No. O leo mai e whaamala malama le upu lea le atua. Langa e tā ua lo tātou lo lotu. Lotu malama lama. Po wheka ungu u iei le lotu. O mea mtau tia lea. O le whesiri voi lea. O lau lotu. O e malama lama. O e sila fia. O e iloa. O whea tau nuu iei le lotu. Le tātou te lo lotu ai. Amen. A wā o le upu moni. E sapi al tangata i langa lotu. E ke ika kele ai whai e sesi lau loku. Amen. E sa o lau tala le whai atu. E whai aku rose kala sesi lau loku. Makua e sa ia. Amen. Makua e ki ngā. Makua e le fia arwe siri. O whea tau nuu i tātou lotu. Amen. O whea tātou teo ia. Pe ama vaele nei ia. Nei soifuanga tau te iai. A tātou whioti o le whesiri. O whea tātou teo iai. Me la ngā makere iroa po wheke anu. Makere iroa. Amen. Pau ale mea o te mauti noa. Ma au iloa mai le fio ngā le atua. O le tangata ua wha mamaina. Ua wha tā eleina. Ua sausawina i le toto. Ua wha mamaina i le toto o Yesu. E alu i le parataiso pe auti. Amen. Ai a whai e te oti e te le i maua. Le wha o la tanga Yesu. Wha malie atu i a te oe. Amen. E le o au o se wha masino. A le manino le upu a le atua. I le mea e alu i e li tangata. Amen. Na te le talia ina Yesu. E avea malii. Avea mawhaola. Amen. Mana tua na alu Yesu lona nu. Praise God. Lako Yesu e le karia. Ona tangi leo Yesu. Yeah. Ma fuanga tuturu ai le li. Ona tangi leo Yesu. Onga e alu waku i longa nuu ma ona tangata. Ai le karia. A olona nuu. A olona nuu. Whauta tātou Samoa. Ai whawhetai a tātou Samoa. E la vea Samoa i mea tau o nuu ese.
e uianga kako mamao e se aku ma isala e. Kako ke leo mamao ma le atua. Ia. Mamao a isala e langa le ngu. Ia. A o le atua i lana whanau. Amen. Tātou te leo mamao. Praise God. O le ia tātou le atua, o le tātou te langona ina lona mana. Ia. E ala i le ngalue mai o le nganga pa ia. O le persona leo le atua, o lo ngalue le taiminei. Amen. O le nganga pa ia. Praise God. A e halula i le atua i au talo sanga, ma au vi inga, ma au mea le e fai mo le atua, e te langona ina le atua i ate oi. Amen. E te langona ina. E te langona ina. Te langona ilo wha mawalalo. Maila le tala le tuspa ia le tala Isaia. Tasi le tangata o te wa ai ai. Yeah. Na o le ua wha mawalalo. Male loto ti ngā. Le ale wingo le upu wha mawalalo. Ai ki ngā le loko. Praise God. Ti ngā ona o le angasala. Ki lo le angasala e ki ngā. Amen. O le matua ti ngā o le angasala. A Yesu. Poi mai o ia ele aisi angasala nga lei lose angasala. Ai nga fai ma angasala. Le ale menga o ia Yesu na ti ngā. Amen. O ia o le atua ai na ti ngā. Aisia. E makau kia le ki ngā o le angasala. Ki ngā o le angasala. Na langona Yesu le ti ngā o le angasala aisia. Ua fai ma angasala a tangata ele ti angasala. Amen. E mama ato to o ia o le atua. Ai fai mai lava le tuspa ia. Ua fai ma angasala. Inga ia a vea o e mau maami o tonu. Amen. Lua kol nito mta upo e lima al fai upo e lusu tasi. Amen. Mai o ia ngale ilose angasala. Ua fai ma angasala. Ia. Inga ia fai ka kou maami o tonu. A le atua ia Yesu. Amen. Wai le maualunga tele o le sila sila le atua pas. Ia tātou. Ia ka kou. Amen. Saua inga ia. O ia nga koe saua. O inga koe foi mai. O le atua. E uia o le persona atali. Amen. Ha o le atua le nga koe foi mai. Aisia. Maualunga le alofa o le atua ia kako. Siri siri ese o le alofa. Kia. Maoni o le atua. Maoni o le nei atua. Nga koe saua i koe foi mai a. E fai maanga sala ai le anga sala. Inga ia fai kako maami o tonu. A le o kako manguia. Amen. Wa kako sapi. Wa kako maua isi ami o kongu. A kako ia le se mea. Amen. Tātou o le tangata tau a mi o tonu ina. O Yesu o le ami o tonu. Kako o le kau a mi o kongu. Amen. E ala i le fatu o tua. Ia Yesu. Wa le mangai. Tau ala le o le upo le tua mo kako le poringi. Pion tātou tau whafonga ma tātou whalong. Na alanga Ioane i le vao tangata. Mai e teu le ala. Ia. Whaalau le lei, le ala i le vao lafu a. Ia. Kalango le vao lafu a, kalango le vao lele. E kumu i au ponga le veleve, e kumu i meo o whaale e kongo le konga vao ma mea uma whapenga. E lafu a la le mea. Ai kalango le upu fe mai o sau e keu le ala o le li i le vao lafu a. E kalango i o langa whapenga o tangata. E o langa au ponga le velevea tu lou a sa mo le whafonga. Le o langa kumu le mesi, le kumu i whale e tonu. Ai fe mai o ange ngau sau e keu. Ia. Keu i lea. Keu i le upu. Praise God. E li sau i ange i keu i anga upu. Ia. Sau e keu le upu o le atua. Ia. Nanga ele mawhainga keu se o langa o skangaka ele upua a Ioane po se upo se tangata. Ia. Amen. E o se upo se whaiwhi au. E le manguia i se o langa o skangaka se upo se whaiwhi au. E manguia o langa o tangata. I le upo le atua e ki riva e whaiwhi au. Amen. Ia makangaka uma e fia le upo le atua. Praise God. Po ai ala e tala noi le fionga le atua. E manuia le alu le upo i sea. Langa o le atua e anga le upo le ukakou e anga le upo. Amen. Kau kia anga o le atua. Ka ko e kiriva. Amen. Ha le upo le tua e sau kongu ya tatou. E ala ngā luenga le nganga pa ia. E ngā luena ia o e ngā lua ia au. Luaku le upu. Sau le upu. E ke manguia. O ke manguia. Manguia le spiko. Manguia le spiko. Amen. Mai o le pelu e whaatau ma ai o nai tu. O inga ya.
A lua ko la vea a foi mai la vea po fea e anu ele upo le tua kau ke la vea. Amene. Kere la tangata li pasta ka ke whanongo foi mai se wala unga man fai fea ia. Ia. Ta unga man fai fea ua oi foi nga ka ua. Am kau kia ngā mea a. Mai ai foi nga ka ua fai fea ngai mea. Ai foi ngai loa fai fea. E ai o le nganga pa ia e wha makala fai fea. Amen. E whalkingo le mango fau. Whalkingo. A whale nganga. E whaali e le nganga pa ia e ala i le upu. Yes. Ma saulo le fai fea kalango aku le upu. A lakura le upu a wai whalongo aku e ifi ai. Ia. Longo winga o ngai a o le upu. Amene. Wan kau kia ngala upu. O le alofa fo i le o le atu. Le alofa o le atua. A lakura la unga wai whalongo aku e kinga inga. Wha mawalalo. Amene. Whako ese. Ai ua ki kinga. Ia. Na ngā e ki ngā mai aru. Ko pura le whaawelawe au. E kia whainga le ana. Ai sea, langa wa aru ki ngā wa ele kalia le upu. Ia, amene. Ai a e kalia le upu. Ia. A sau le upu e whanonga kua ki ngā. Ia. Wha Yesu, wha mole mole, wha maangalo a ua o ki ngā le upu. Ia. Pai sawa ia Yesu, wai loa Yesu lau ki ngā. Yesu o ki ngā le upu. Wa ula vea le upu, wa ula ke ola le mea le whai mai le upu. O le asora le ngei wa u whalongo ai, wha maangalo mai a, o ka le maanga ia. Mea ngā le whai mai isa ia. Kasi ka ngaka o ke wa, ai, kala lea le atua. Ngā o le ua wha maua lalo, ma le loto, tinga. Ke no le upu lea. E kuri o le upu lea ma le loku le siasa. Amen, yes. E ke kewa mai le loku ongo le upu. Ia. Ioi. O le ale masoa o le lo fai mai o oe a ke fia e ke rua whero i malenganga pa ia. Leo whau kia ki oe. A ele fai keke. E ke aru ese mal kapua inga ngai ke. E ke aru ese mai le manguia o le akua ngai le mea ngai ke iai. Amen. Ai mafua mai o le ki ngai le upu. Ia. Ai whai mai kala isa ia o le ua wha maua lalo. Ma le loto ti. Ma le loto. Uanga tete le upu. Le uanga tete. Ai wha longo le upu ai la vea. Ki ngā le ngāia. Whai mai o le salamo, a wā le salamo e tusa i le atua. E tupu ai le salamo e o i le ola. A wā o le ti ngā e tusa i le atua. E tupu ai le salamo e o i le ola. Amene. Ngai o le mea. Ma ia ngā o le tā ua ngā pati o le a ika, ngofu i lalo. Ia. Wala lalo. Tamo lalo. Mai lawa i o le... La e a popo mai foi le i ata tau. I langa mai a fai ke ika. Mo foi la lo ma fo fo. A foi ngi i a foi nei ngoto le la o. O i ta pe. Amen. O le taua nga la foi ni foi fe fa manatu le tunu. Me ka o le ika foi ika le kankapoko. Ia. Ai ika la fa pe nga wala o le me kisinga ele ai so ka ko le o ia vai nga mai tu langa o le langa mai so fuanga amen o lo i kongo le upu le tu le vai la au ia e fo ai le o le ka ua le o le ta ua le o le ko anga fai tau tu spaia e pia no fa ko le ase sime nga suia le langa nei o le upu o me nga fai le upu o le upu foi nga fai e fia vai le upu e fai ake, oi pe a fai e. Amen. E ke kanga e whaakanga le upu. Ngai vai rana kei mea ke whaakanga i le upu. Ngai va aino le i mea ke kele. O mea e fai o mea umaha ufai, o mea umaha fai le upu. O le au ngā le ma le tāu o le kako whaalongolongo i le alanga le sau. Whamai, i nā tau te uia o tau le ala o le. O le ri. O ngai ake oe, o akalango i le ala o le ri o lau loko. O ngai e tilo mai ai ne tua e kirkiro i lo loko. Amen. O ame ke mga oi o la ko nga mala au ke vala wai pa o mala kirkiro le ko i lo loko po la ka unga yo yen me ke vala ko ia te. Amen. Me vai langa e ke mi ka ko ke kalo ke fiu ka kalo ile. E ke vala ko le se me. Langa foi o le lofo o le tua. Amen. E mala le ia le tua e lo so fu e lo loko malo loko. E lo le ia le tua le lofo nga le ko. Pera ko e vakulo mene lo kama le ua. Fiu ko so kifa. Le taua lea. Le taua le upo le tua mo tātou le pen ka ko whaalongo longoi. O le leo le wa langa i le vau. Whamai ina teu te ui o le leo lea. O le leo le wa langa i le vau whamai lea. Ina teu te ui ai o tau le ala o iova.
Yo tau whalau le leia, le ala tele i le vau, lafu lafua, mo lo tātou atua. Amen. Mo ne kua. E leo keu ala mo sisi mea. O lo keu nanga le upu lea. Amen. O le mea whainanga nanga o le whaamanu yanga le mea lea. Le wakala ngoa mai a whapela kako ki whaalongo le poko. Ai whaalongo atu la whapenga ki whaalongo mai e kere i whaia sau whirwhiringa. Pei o le polo kalame le neipo, o le taimi o whirwhiringa, o le tā ua tene, apat. Amen. Tā ua tene, o kako whaalongo le upu. Whamai a, teu. Teu. Le ala oi, le ala o le ali. Whai whaale lei, whai whaale lei i ko anga keu. Wha mamao kako loko. Ma vakus pa nga ole lava lo tuma na te lole. Na te lo atu le atua. Amen. Lo winga la akako manga o kako ke fia i lole kua. Anga tau mai ai le atua le wala ke la koinga i lo ai de ia. Fa ma ma ta to loto. Nga wala u fa amu i ai le atua nga loko. Mai lo kala kus pa amu i ale loto mama na te lole kua. O le kau i do tanga to loto mama. O lo i loa o le atua. Amen. O le kaui le taui ai, o nanga le whaika makangal kako kusi, le kako kango le taui. E kauia oe, la whai makala whaka oko, e tauia o Iova. A whai e fia ai mai le oe tamai ati oe, whamai le kala kusi, whawhanga. A whai o fia ingu matus pai e whaingu. Mai o le walanga ai mei kapenga le konma la laola. I lungo le ulo, o lo fini o kankanga. Kusa lai whai e oe nga luenga, e whai e kua nga luenga mai era. Le upo le ali. I nunga kumua i kanga ke whai nga luenga. Ai whamai lo tala tus paia, e tauia oe e Iova. Ai whamai tala tus paia, whamai ere, o le atua le o ia o se tangata e karapelo ai. A whaia e kaui oe le kua, e kauia oe le atua. Amen. Mai le whapoe whaa, tu sene tato whai tauina. Ma kua lau whamai a, ia o tau whaalau le leia le ala. Le ala tele i le vau, lafu mo le tu. Mai da, o vanu uma e whae aina ia. O vangu uma ia whae, ia nai o kako malama me kao le vangu. O le me manga umia le vangu, e kiru lolo. O lo winga i mo ki ngoe le saosis. Ai whamai na, o le me mwanga whamai, o vangu uma ia whae, no winga ka ole mai runga. E le ala sisi me o le kako sairi deri. Kako sa idi deri ma kako kamu fai o le keu me le ala le loko me piku siri nga ka mai wan uma la e fai aina o maunga uma ma me ma pue e manga o mia le fa ma la loina loinga o me ma lunga le wa uma le vang o la lo ale o kako le maunga le fai mai le kala ku so mai le fai mai le tala spaia e ka wa kere fa ma la loina o ai data o fele ka kala ai o la ta tala loto Langa le loto e tali tonu ai o mai aire le ami o tonu. A le ngutu e tau tino ai. E o mai aire ola. O le kaua lea. Le vai penka ko whanau longo le tusi al kaltia le mau kaltia ngā e ono whai pui ono. A o le wa o ina i le upu. Ia e kuwhaku mele lei. Mele lei uma. Mo le ngā o a o mai. Ke roia a whape manguia. A manguia lau loko. A manguia lau loko le upu lea. E makua e whaia le upu se mele lei lau soifu. E ma whaia le upu lea. O lea kai ngā whaafita auri. A leo whai mai tala tsupaia. O vanu uma ia whaia ina. Praise God. O maunga uma ma mea mapu e wha maura loina ia. O mea whaati ata mai. E whai ma mea wha launga tasi lea. Ma mea ngawa. E whai ma mea lelei. Ma mea la lelei. Ai whai mai nal whai poe lima. Lai maanga ia. Whai mai nal whai poe lima. O le kali lea mea lea. Whai mai ia. Ona whaalia mai Ona whaalia mai ai lea o le pupula o Iova. E wa aia lava i tangata uma. Whaatasi a wā ua whitalai mai ai le fofonga o Iova. O mea uma i kako whalongolongo i. O lai sau o le upulai a mai. Amen. O le upulai maa lava mai. Lai maa ngava mai le upulai ngā kako ke maam lava. O le kaiminga ngā whai e rea kua kangaka. Ngā le king kangaka. Ngā o le king kangaka ngā kia kia. A o le maa nava ola mai rea tua. Na maa nava le bonga isu. Ona avea ine o tātou, ma tā o tātou, o tātou o tangata
na whaia e le atua. Ngā maa ngawa i eiri mana waona le atua, ma ua vei tātou mata ngata ola. Ai rale maa ngai whamai, ona whaalia mai ai lea o le pupula o Iova, e maa fuanga whaalia mai mei ima, ma e loa le pupula lea, pe a whai ke mwhainga kango e whaia inga ro loko. Mea maa poe pue, o vangu, ngai whamai ka laku spaia, e ka ua kerele, keu keu le melea. Keu keu lea, keu ro loto. Aisa, langa o ingai a fio aile. La hawai whamai ka laku si whaile lea paulo, tu ina ato tātou tino i lea tua le taunanga ola. E pa ia ma malie i ona luma. Mai o kako kingo o le malu. I le tā ua tele, le welau kako whaalongolonga i le kalangoa mai a, ale a fo ia, ale tusira i saia, i ala le baptisonga ayuani. Ale whamai, le maa ngai au, mai ona whaalia mai aile o le pupula o Iova, eva aia lava i tangata unga lava whaatasi. A wā ua whetalai mai ai le fofonga o Iova. O le kāua le o le keo tātou loto i nepo. Pion kako whaalongo whamai kāla iwangi. O lo iai le o lai. O lai muli mai. Longo minga la o le kako ke whaalongo le upu nepo. Whaakasi ma le whainga o lo whiwhiringa. Tu wato tātou o langa i le ri. Whaamamaka ko wanga sala. La matikala kusia i seia. Ia la fua i au tau. Ia la fua i au tau o ko wanga sala ma mio le anga ma mea uma. Ma mio le tonu uma. O lale manga onga mai ke tuspaia la foi fulu away le anga sala ale ta ua le tatou o le fa manatu mai al tusi nei po mo la val tusi nei ka ia o tou fa ama fana o le ka ngomai ka ko no mi le ka ua ka ko ka fa felanga ka ko do fa ma fa le si pe fa ke do fa ma fa we Amen. Ale tā ua le whamaia. Le vai vau lea makanga, whamai. Ia o tau wha ma whana. Amen. Lai kau kala mai o lea. Lai kau kala mai a kako. Lo winga kaunga mua kako a lei. Ai le kiriwa kua le. Whamai lo kasu paia. Ina wha ma whana ina wha ma whana ina. Atu ia o tau i lou. No. Lo winga me whainga. E kako kele me whainga wha ma whana ngu. Pe a whai ele mo wha ma whana ina tātou. Amen. Ale tā ua ngā le a whai o le upo le atua mo tātou. Ma iau tau wha matala loto i a Yerusalema. Ma o tau ala langa i a te ia. Wa i uona pō o lona tinga. Ua tau ia lana a mio le tonu. A wana maua wha lua mai le lima o Iova. Le taui o ona o ana angasala uma. Wai kako e kauia kako e Iova. La ko nga o nanga ke o ngal kala kuspai o una kusa mal malos. Tautala e tusa mana fionga. Al manga yo me o ngi ka ko nga a fa ia mal kuspai ka wi o Iova. E ya le aso. Aja anga mal kuspai mal kusai se o lo manatu. Use ia mia mai o lo manatu ia te o manatu ia. O manatu no manuia. O pawala me e ka ko ke manguia e tatou te manuia i le afionga pa ia le atua. Amen. O le suri o tātou vai malama i o tātou wala. O le afi, e o olo na malosi, o le peru, e o olo na malosi, i ngā tino i iwi maano. Amen. Praise God. Mana i orwhi upe whale sa e sa uno ia. Ia. Tala no i vanu. Ia. E whae aina. Ia. O maunga. Ia. Mea mapu e pue. Ia. E wha maura loina. O e ata ma mai e whai ma mea. Ia. Oi. O e whaafati a tā mai. Mai e whai ma mea. O mea whaafati a tā mai e whai ma mea e whaalau matasia. Ma mea ngā wā e whai ma mea lau le lei. Amen. O le tala no i mea i e wha. Praise God. E tala no i whaafita auri o le soifua. Ia. Whai mai o vanu e whaea. Ia. E eri whaafita auri e pei o le vanu. Tala no i le vanu ele o se mea e whai ngofia ngai alu le vangu. Ia. Na ngai mawalalo. Whai ngā kā e alu lalo e whai ngā kā ngai sau irunga. Sau irunga. Amen. A o le teimi e ai le vangu le. Ia. E se alau whaalongo le mana ia. A o le kaimi ke ngofo i le vangu. Ia. E ki mkwa e langonga al mafkia. Pei ngā whai atu.
ei whawhita auri e peo le loloko o le vanga. Ia. Nanga atala noe le vanu, e leo se mea, pwede le lakalaka mairunga, o le mea kua loloko a. Ia. Ma kua loloko a, o wa ai vanu matautia le maua la lalo. O makamaka ia yaso ia, por se fulmon kupo kausanga i tapatapa o. Ia. O le matou whanua lai luma, o kua al piko i kua le mako whangua, e ele vai kafe. E iei la vangu, te kele i le vai kafe le. Ia. O makamaka aila, a ukanga i whapa se maa, o le umi ngaru le maa whako apa o. Amen. Le la tera no tuspa ia, fe mai o vanu, e whaea. A o nga saule whaafika auri e pe o le loloko le vangu. Amen. A e whaatanga ina le atua. E ngā ioi i le vangu lea. Ia. E saua le vangu whaea. O le whaea ina. Whaea inga le vangu. Yes. Mai o maunga e wha maula loinga. Ia. O le ale maua lunga o le maunga. Ia. A ea e fo i le maunga, e le se mea whaingo fianga ea e se maunga. A wa a maua lunga kere le maunga. Ia. E ke makua e ngase le kaimi ke ei. E kalangoa le whaafika auri. E pei o le maua lunga o le maunga. Ia. E whai maila. Ai ai la le atua whaakasi maui. Ia. Saua le maunga maua lunga. Launga kasi. Ia. Wha maula lo inga le maunga. Yes. Wha ea inga le vangu. Whai maila, o mea wha whati ata mai. Ia. Whai maila, o whai ma mea Ngawa. wha launga tasia. Amen. Mea wha whaki aka mai. Le o langa le ke soifua mo wolai. O le ke whai ako o le kele o mea wha whaki aka mai. Kele. Kele maango ango ai. Le ango le mau mea whaafaki aka mai mai le piko. Whaafaki aka mai mai le piko. Whaafaki aka mai mai le kangaka. Ia. E whai ma mea whaalaunga tasia. Ia whaalaunga tasi. O ka le mea le maanga ia. Ia launga tasi. Ma mea ngā wā. Ia. E whai ma mea. Ia laule lei. Laule lei. Amene. Ai sa vali se au wala ngā wā. Ai a ona ngā e alu e kai e se maa ngā wā. Pe ke alu fo i e laungi pala e whaanga kasi le leima maanga. Pe i a leo se si maa le mea ki sa vali ei. Amen. Whai mai o mea ngā wā. E a vea ma mea e wha laule lei. Ia. Amene. Po le ale ngā wā. A iei le atua ia. O iei le atua ia. E laule lei mea u. Po wā whaafaki a ka mai o soifuanga. A iai ale atua ia ka kou. Ea. Whaalaunga tasia. Mea whaafati a tā mai. O maunga. E o ilalo maunga. O vanu. E o ae irunga vanu. Whaea ina. Whaea. Ma ngai o le upunga whaea ina. Ma ngai o le upunga wha maula loina. Praise the Lord. Te loa le te ofai mai tuspaia. E te te ele atua le tangata wha maulunga. Ia. Fo ina le alofa tu noa. I le tangata wha maulana. Amene. Praise God. O awha whikauri o ia. O awha whikauri o ia. Wha moe i le atua. Ia. Wha tua i le atua. Wha lango i le atua. Tatalo i le atua. Ana pongi i le atua. Vivi i le atua. Whe mai o maunga e whaea. O vanu e wha maula loinga. O mea wha whati ata mai e a vea ma mea e wha launga tasia. Amen. O mea ngā wā e o inga wha laure leia. Hai wa aile iei. E sere maa ngai o leo langa e ui mai le vangu. Ia. E sere maa ngai o leo langa sa ui mai le maunga. Leo langa sa alu i meo whawhaki a kā mai, ai sao mai ai mea whawhaki a kā mai, whaalaunga ka sia mea ngā. Leo langa sa ui le ngā wā ola le lau le lei o le atua. Amen. Wa manguia. Wa e sapi ma o maari e sia, le alofa o le atua. Nga ho o iei leo langa o ka vika. Amen. Le anga whai e langa kusi le langa kalangoa ka vika whai mai e ui lava inga usa vali i le vanu o le ata o le oti. Aisea, nanga sa ui ei ka vika le vangu. Nga ui el ka manoa. Le vangu o le ako le oki, nga alu ai. Amen. Aisea, anga kuri e saulo. Mga e fasioki. Lua,
Kuri e longa kari o Absaloma, mga e fasioki, nga oso i le vangu. Amen. Mai e ui lava ngau sa vali le vano le atole oti. O te le fefea. I le fefe. Aisia, la iai le atua. Iai le atua. Amen. Le ale sa vali le ke sa vali, e sa vali se vangu ngai kai. O e ui se maunga. Ia. O e alu se mea whaafaki a kama. O e ngalua i se kaimine ngei se mea ngawa. Ia. E e le aso e lau le lei ai. E a whaakanga le atua. Ia. Amen. Allow God. Yes. Whaatanga le atua, ngā o le atua lava. E mawhainga wha e a le vangu. Wha maua lalo le maunga. Wha lau le lei mea whaafaki a kamai. Mea ngawa. E inga le koe a ngawa. E ke le koe sa wali se ngawa. Wa e lako wa e alu lunga le tais. Wa e oso e lunga le awala kama. Wa ngai ale mole lau sa wali wali. Le yase o langa i le o i mea. Ia. Kako uma lava. O le kako sa wali ngā. Kau ke ui le vangu. Amene. Ne mawhainga kako alo i vangu. Praise God. Kau ke ui le maunga. E le mawhainga kako alo le maunga. Yeah. O mea whaafaki a ka mai. E le mawhainga kako o ese. Kau ke ui aia. Yeah. O mea ngawa. Kau ke oso ale ngawa. Alale me whai. Whaakanga la le atua. Yeah. Whaakanga la le atua. Se inga i oi mai le atua. E ala i langa upu ia kako. O ngā kako manguia ailea. Amene. Ke manguia. O ke manguia. Yes. I le upu ale atua. Ke le manguia i sa upu. Amene. Ke le manguia ngi ma upu. E kou ke manguia. Le fionga le ale atua. Amene. Mai o le malama ma le sulu yo kako vai. Kau ke manguia le upu. Whaakanga la le upu. Langa a kalangoi le upu. Kalangoi le atua. Mai sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu. O le atua foi le upu. Kalangola i le atua. Kalangoa i langa fionga le langa upu. Amene. Whaakanga le upu rea. Kalangoa aku ia oi alua e le vangu alu runga. Whaakanga le upu e rui foi le maunga alu lalo launga kasi. Whaakanga le upu ea. E whaalaunga tasia mea whaafatia tā mai. Whaatanga le fionga le atua. Ea. Praise God. Whaalau le leia le mea ngawa. Le au whaafonga le neipo. Amen. O le upu nā le atua. Praise God. Whaamanuia atua ia oi le neipo. Amen. Kako ui ai whainka. Praise God. Kako ui ai pia. Whaakanga pia me whainka aisia. Yeah. O mea ngā kau ke mangui ai. Amene. So se o langa e musu i whainga tā. Ke vai vai. Yeah. Ke re mangui ai. Ai so se o langa e. E ongo sa i whainga kā. O leo langa marosi. O leo langa manuia. Yeah. Whaatanga la le upu. Whaatanga la mea ngā. Whaakanga maunga, whaakanga vangu. Yeah. Mea whainga kā, whaafika auri. Whaakanga. Aisia. Mea ngā kako ke malolosi. Amene. Praise God. Mai lo tuspa ia. Wa upenga le mātou nei taua e le whaale tino. Yeah. Ai wha malolosia e le atua. Yeah. E le petia olo. Wa olo. O whainga kā ma whaafika auri. Amen. Ia leile tua sa moe lau whaafonga maua i le nei vaenga o le asolulu po le nei pou. Anga le leile tua ia te o le tangata o le atua. Whaafetai le whaafonga mai. Whaafetai le talia mai o le au nanga whaatawaa. Nei au nei le nei pou. Praise God. Mai si o le nei Paul Kalame le leiti o Samoa. Whaafetai fo i le leiti o Samoa mo se avanoa. Praise God. E avatu e le upu. God bless. Whaamanuia le atua. Tua tulana au na fa umar por kalame. La tatu talo. Le tua. Na faia la vai oi. Na fa por kalame la vai oi. Jesus. E to e fo ia te oi le tua. O lo lava vi inga e le no. Aftai o na la upu. Thank you. Ma tu ton o lo finangalo ina i mfai na review mai le mala malama. Ai le mfai nga review le ma fa alia mai le mala malama o la fiu. Pe afai le mfai fa e ina ma ko loko. Ele fai fo afai fo ele fai fa maula lo ina ma ko loko ku se mala upu. Ele me fai ana ma to lole le mala malama o la fio ma lo fina ngalo e te mana o te fina ngalo ina ia fa nga ina o ma to langa. Le tuola o talo ne fi fa aftai e fo ia tu lava ia te o le vi inga fa aftai ona me uma lava o fai le upu me o fa manuia le upu yo ma to loto.
fa mnia se mato o tunu le fiafi atu fo le mato le atu fo no fo ia nga le mai o lo mato to pui ma le lo mato ola te no fo mato ai nga o le vi inga fo ia tu ia oi lia fo so ia sa lo Tuesday nei po lia fo lo mato tu au na uma fa longo mai so se tasi o ma o mai por kalame nei po ia le fa mnia nga lo fa mangalo mai o ani o mato se mani o mato le ani o mato fa le tonu fa mangalo Yesu i mato i le mana lo suafa o mato ole ma val auto ai amen amen ya Samoa o le tato por calamena a le fa o le afo i le numero ono iva Rosebank Road o le fa sauninga ina numero iva Rosebank Road o le taimi sauninga la fa valu taiao ia mal afo fa le fiafi ia o taiminga o tato sauninga a fa pe yang fa yakul telo taimi a fa ngai ele loko ke loko to anga le lotu to anga le lotu ai a fa le se loko fa si sinanga le ngal ka le loko ai a fa ngai ke loko ngai ia fa maongi le ali amen e tawia o yo vale ka fa lo mo e ma wor kawi o lo si kai malo fa longo fa se mete fita no ai ia o le olua tasiri mafa o olua tasi di mafa o ya amen ya numero 5 Mason Avenue o Tahuhu amen fia sua tu tatu mafuta praise God ape foi ti fia sia atu maualo avanoa foi ti fia lotu atu maualo avanoa o lo ele saini lunga o le fale na fa o ngai le kalesia amen la ye taimi o sauninga ya ai pasi aku ngai ngumela fitu Mason i le tilo le sain ke lo ai taimi o mo le lotu al telefoni e maua ia o lua tasi o lua fitu lua fa lima lua ia manuia tele fa sausauga o lenei po alofa atu fo'i ia te i latou uma lava sa faafofoga mai le polokalame faamanuia le atua ia te outou i lenei afiafi faafetai fo'i le sponsor toe faafetai atu i lausuga le faafeagaiga ia ma le faletua e maise o le tinā malōlō ia palepa faafetai le ekalesia faamanuia le atua e tusa ma lenei anga lelei mo le polokalame faamanuia foi lana auauna ia sau ia ma le leiti o Samoa ia vi ia le atua ona o Iesu lelei amene amen Yesu olema no Ola si fonga mantango fiora na sunga ya tala le lei paunga ya ma le pesele na o ya Yesu tu siele sunga ya nuoli tia fafo au lalo ma le fai pesele tia maa ya pe ona ye le tato polokalame ma le fama ina o le tautua an au auna whaafengainga. Pastor Ropati utumapu, ngata fu le pastor ta vita levuka, ya mole tato por kalame pe o ne yai, ya ile ne ya fiafi ma le tofu o le tato por kalame le tele ina amata ile tau leiva, ya pe te yane o faisi maluru o le ne ya fiafi,
ia ale misi mai ale si tatou polokalame ia ufai ona tutu mai luma taimi o nai fai au ia ona ufai si malulu o le tulaga o le tau mo tatou ia maua foʻi sine taimi e vave malolo ai ia ua ia fuafuaga feʻau magaluega o lenei vaiaso ia o le tatou polokalame lenā mo le atu le faafetaitele ia na auauna faafeagaiga ona o le faaunoaina o le taimi auā lava foʻi le latou tua e ala le upu o le atua malulu tele ia tutuanoa ana auauna ai maua pea le avanoa e faapena ia ona fola ai le upu o le atua ia o se mafaufauga ma se taumafutaga faaleagaga mo tatou i lenei foʻi vaiaso faamanuia le atua o le toe agai atu i mau tamalaoa ana auauna faafeagaiga ia te maua foʻi se feiloaʻiga i le asolulu o le vaiaso asau ina ua toe 23 minute ona talo leo le itulae se fulu ia manatu o le tauluga foʻi na o le tatou polokalame lenei e fiafi nisi nai vaega pe ona iai le tautua le radio Samoa faafiloa tia tala brown faafetele faatasi mai manuia malologa o lenei foʻi a fiafi nika tupaʻi faafetaile faatasi mai tahiri tuuina soifua manuia tahiri ingata foʻi le sina le sato lupe malo le soifua manuia i nenei a fiafi manuia tele malologa o feagai ma le tatou atunuu ia feloaʻi tatou le aso feroile le alofa managa lelei o le atua ia foʻi nai fufuaga o lenei a fiafi ia o le a faamuta i le tatou polokalame ma le tautua i lenei a fiafi manuia tele malologa le po manuia foʻi le alausua i o le tatou atunuu i feʻau magaluega ia mo le aso atae o sausifanua seuseu faasoifua ia